COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah kan kut thiang te kan i ṭawl lai? Kan i ṭawl tikah a tlawm bik second 20 i ṭawl ding si lai. Cun kan kut a cunglei tiin kan kutdong in kan siapi kan kut karlak cun ka tiang hi ṭawl si lai. Tiin tiin thiang tein i tleuh ṭhan ding. Kan i tleuh dih in khan kan i ṭawl dih in khan towel a thiangmi silole tissue thiangmi in i hnawh ṭhan ding. Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Hakha khuachung ah phungzul loin motorcycle a khelmi nikhat chungah minung 50 leng an tlaih hna. Chin ramkulh chungah India tlung minung pahnih sinin COVID-19 zawtnak hmuhchep a si. Hakha peng le Thantlang peng in an phi aa cuh dingmi hna. Hakha khuachung ah phungzul loin motorcycle a khelmi nikhat chungah minung 50 leng an tlaih hna. Chin ramkulh Hakha khuapi chungah phungzul loin motorcycle a khelmi tlaih ṭhannak cu 2020 August ni 7 zinglei sang ah motor PK nih an tuah i nikhat chungah minung 50 leng an tlaih hna i biaceihzung nih dan a tat hna tiah thawng kan theih. Hakha khuapi motor PK lei nih August nikhat in tlaih ṭhan ding le zohfelnak tuah ding in timhlamhnak an ngei nain tlamtlin lonak tete a um caah August ni 7 lawng in an thawk ṭhanmi hi a si tiah motor PK lutlai Kuku Maung nih a chim. August ni 7 i kan tlaihmi hna hi a bik in luchin aa chinh lomi le laisen kat a banh lomi pawl an si. Nihin lawngah kan tlaihmi hna hi an dihlak in cun ka chim kho lo nain minung 50 leng cu an si. Kan tlaih hna i biaceihzung ah taza kan cuai ṭhan hna. Biaceihzung nih anmah le sining cio in dantatnak zong a tuah hna lai. An motorcycle chuh le lakpiaktu cu a um lai tiah The Hakha Post ah a chim. Hakha khuachung ah August ni 7 thawk in an tlaih thluahmah cang hna lai tiah thawng kan theih. Taina ka si. COVID-19 i runvennak ding caah zeitindah mask ningcang tein kan i ṭet lai timi kha kan rak langhter lai. A bik ah mask kan i ṭet hlan ah hin in kan kut thiang tein kan i ṭawl lai. Kan i ṭawl dih in mask kha a hri tein kan tlaih lai i a color ai theih deuhnak kha a lenglei ah kan chiah lai. Cun ka hahnak kha a cunglei kan chiah lai i Cun ka zawn khan ka zawn te kha kut in tongh lo ding si lai. Cun kan i phoih tikah khan ka zawn hri te lawng khan kan tongh lai i mithur pung ah khan kan hlonh lai. E mask kan i tet ti in khan kan kut kha thiang te kan i ṭawl ṭhan lai. Chin ramkulh chungah India tlung minung pahnih sinin COVID-19 zawtnak hmuhchap a si. Tidim ram in a rak tlung i Chin ramkulh Cikha khuapi ah ni 21 chung khumh-arhmi pa pahnih sinah COVID-19 zawtnak hmuhchap a si tiah ramkomh ngandamnak le zaanglek zung nih 2020 August ni 7 zinglei suimilam 8 ah a thanh. Zawtnak hmuhchapmi pa pahnih hna hi Sagaing ramṭhen Kale khuapi in kum 28 pa pakhat le Chin ramkulh Tedim khuapi in kum 24 pa pakhat an si i India ram Bangalore ah Bible sianginn an kai i Chinram ah a rak tlungmi an si tiah Chin ramkulh Social Affairs Minister Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. An pahnih in India ram Bangalore ah Bible sianginn an kai i nu le pa sinah a rak tlungmi an si. Minung pathum an rak tlung, a dang hi kan hnu nai i an hmuhmi kha a si. Cun atu ah hi hna pahnih hi an rak i chap ṭhan tiah Minister Pu Pau Lun Min Thang nih a chim. Hi hna pathum chungah August ni 5 ah khan pakhat cu zawtnak an hmuh i Tidim sii-inn ah an chiah. Ramkomh ngandamnak le zaanglek zung nih a thanh ning ah nihin i an hmuhmi COVID-19 mizaw pahnih hna cu Tedim le Kale sii-inn ah an chiah hna lai. Tedim sii-inn ah COVID-19 mizaw an chiahmi minung pali an si i hi hna pali chungah minung pahnih cu negative an piah cang tiah kan theih. Hakha peng le Thantlang peng in MP aa cuh dingmi hna Hakha peng Pyine Hluttaw number 1 Pu San Ni Thang Cung NLD, Pu Van Chan Ceu CNLD, Pu Phiar Mawng USDP, Pu Reuben CNP, Pi Thla Iang UDP, Pu Thla Hre Independent. Pyine number 2 Pu Sui Ṭheo NLD, Pu Siang Mang CNLD, Bu Hmu Ngun Khar USDP, Pu Ram Peng UDP, Pi Iang Ṭial Independent. Amyota Hluttaw number 11 Dr. A Ngun NLD, Dr. Ram Ceu Hnin CNLD, Pu Ceu Vung UDP. Amyota Hluttaw number 12 Pu Ngun Vung NLD, Pu Robin CNLD, Pu Ceu Ling UDP. Pyituh Hluttaw Pu Ṭial Ling NLD, Pu Ngun Mawng Independent CNLD, Pu Sang Cung USDP, Pu Htun Htun UDP. Thantlang peng Pyine Hluttaw number 1 Pi Siang Chin Thang CNLD, Pu Chan Ham NLD, Pu Van Ni USDP, Pu Lal Mawng Cung CNP, Pu Za Neih Lian UDP. Pyine Hluttaw number 2 Pu Rung Ko CNLD, Pi Ni Sui Lian NLD, Dr. Hmuh Thang USDP, Pu Dar Kung UDP, Salai Lungthli Tum Independent. Amyota Hluttaw number 10 Dr. Van Hmun Lian CNLD, Pu Henry Van Thio NLD, Pu Siang Lian Hmung USDP, Pu Biak Lian Thang UDP. Pyituh Hluttaw Pu Van Bawi Lian CNLD, Pu Si Za Cung NLD, Pu Zo Peng USDP, Pu Van Za Rung UDP, Salai Dokhar Independent hna an si. Tuten Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in ka ngol rih lai. A zohtu le a ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Ni hlawn sung ka si. Cun a si khawh chung tein inn chungah um ding, a leng kan chuah tik zongah mask i ṭet ding, mibu hrial ding, cun pakhat le pakhat kan i chawnhbiak tik zongah kut tlaih lo ding, cun thil kan cawk tik zongah khan peruk hlat in um ding, a leng in kan rak ṭin tik zongah kan kut thiang tein i ṭawl ṭhan ding. Kan Lairam fing le tlang par vialte ngaihchim lo zan mang tiang kai semnak sunghno ka nu run inn te kha hmun ko cheu lai khuazung mual rawn le ka dawt he lennak.